y la chingada. Tú. No, no, gracias, güey. No, güey. Uno y dos. Está bien pinche ochentera, güey. Bien peluda, güey. Ochentera, ¿no eran? Uno, dos. Tres, uno.
pinche aire, güey. Va a llegar, güey. Vamos. 6-3, güey. Vámonos. No tuve cuerda. Qué casualidad, Dano, ahora sí le sale. Ahora sí le salió. Ahora sí le sale, pues, cabrón. Cátale. Cátale, cátale. Va. Ya no. Me voló, güey. ¿Y para qué, Dano? Iba yo para adentro, güey. ¿Se mojó, no, verdad? No. Bueno. Me dio risa porque te dio agarrando el paso, pues ya por eso mejor te le quedaste ahí, ese que decía que el inglés dice. Iba yo para allá por el impulso, güey. Aguas, güey, aguas. No quiero echarte. Ándale. Sí. Sonó, güey. Sonó, parece que no, pero sí sonó. Salió buena, pero... Sí. Eso sí fue por boboche, güey. ¿Por qué? Porque sí llegaba para pararte mejor. ¿No te quieres salir eso, no, Chete?
Casi llego, güey, no. ¿La dudaste que iba a ser? Sí, güey. Ahí fue. Sí. Sí, no, pegaba. Ándale. Seis, uno. Ándale. No mames. Pensé que se había quedado, güey. Ya cuando llegaste bien confiado y vienes, pues se la va. Y todavía se paró a mover una potencia. Sí, o sea, corrió, o sea, te la gritó, corrió. Y todavía se dio tiempo a pararse a ver para dónde ibas a mandar. Ya cuando arrancó de que ya te fuiste. Es que no lo vi. Dije, se quedó, pero no me así. No la remato, güey. Pero no te oí, güey. Ándale. No mames, tanto le puedes, ahorita se va a quedar uno. Sí. 3-5. Seis, tres.
Te confías, güey. Te veo acá. Mira, mira. Verga, güey. 5-8. Eh, 9-5. En 6.